Putain, fort, gagné. Traktori juurde. Kus see tigatöö on? Seal. Ma ei tea. Ei tea, ei ole näinud, ei ole kuulnud, ei tunne teda. Läbärdesse. Putsi on pronks. Putsi pronks. Kus pers pronks on? Või Cooper on? Mitte ei ole näinud. Ma leidsin Cooper. Ma ei näga, mis oli kotis Cooper vist. Ma teen ühe lambi ele sinise vaatamisvärvi, mida ta teeb. Oh ei, ole kohas ka. Loodame, et ele sinine värv sulle meeldib. Kuhu ma panen sellele siis siin? Sinna käib. Fuck, ma olet meest ära lähen, mis siin koop. Ha? Vett vaja. Ma võtan praegu ühe ukse eest ära. Kilkuta ja mõtetud asjad üldse. Mis teed seal? Rikkasin ühe asja ära. See mukse kallal lammutada. Tule mõtetud meie. Lammut ma fucking ukse juba. What the fuck? Miks uks sul kinile? Mina ei tea, mis peenis seal teed uks. Kus sa selle enne paika panid, et uks käib kinni lahti? See ei tööta ju. Sa põhi mingi jamas ja alle, pärast ei tööta ju. Sa rikkust uks ära. Ka minema sinna. Mida? Ja jobu Jürgen sa ikka või? Mida sa võist jobu Jürgen neid? Mitte sellist? Ei tööta ju! Türa, mida sa hüppad siis seal küljes? Tehke kava see ukse jõi. Nüüd jobu või? Juh, mass. Ma ei tea.
Oramaja uks ei tööta. Kuhu ma selle homostunud asja panin nüüd? Ah, siia. Nii jääb üles. See läheb sinna. Noh, tuon üks pidab mõne katus, mida ma sõitsin. Vända asjad sinna. Jumala mõõdeta vänta, ma pean hakkama otsas peale tegema nii see paskana. Mis tegid siis? Midagi ei ole teinud veel, aga lihtsalt... Nop. Kus see pronks on? Fuck, vales kohas. Tule vaata, minu slab läigib. Noh, pidi. Ka välja mu majas. See... Mis teed juba ei hakka? Ma ei tea midagi. Minde, mea ei ole sinu majas. Sun maja kuumeneb üle. Nii, reaktorkamberi tulemus on kaks tükki. Reaktorid on kaks tükki? Reaktorkambrid on kaks tükki. Reaktor, nuklear reaktor tuleb nüüd hakkad tegema. Jeesus, nüüd on vaja, nüüd ma pean hakkama otsas peale selle pasaga. Noh, teitsa. Tauni. Ai jah, uks jälle samasse aukuna. Vaiki sunnik, nagu öeldakse. Kolmas kord, kui ma lähen uksest välja kogu samasse aukuna. Üks sama auku kohe, mingit vaheldust jäle. Ei tea. Lõhksin, et main auku kinni. Cooper. Machine block. No mis nüüd siis? Nam. What the fuck? Mis see signaal lamp teeb? Millel te signaali annab mille kohta? Sinu kohta annab signaali, et sa toas oled.
No, topid mu oma näpud mu moosipurki, noh. Sealt kohe vahel. Jään ma jee, ma olen kiirem kui su moosipurk. Ma topin oma prügi ühte kasti, suvalisse kasti siia nurka. Sa võid siia kasti ka oma prügi troppida maha. On reaktor kamber on. Mis vaja lähe, see on prügi kast. No. Adventure on. Kõik prügi, mida mul vaja ei lähe, ma topin siia. Nimelik. Ai, generaatorite vaja, mitte massi. Nii, sita seerad see, see. Hyvä. Kene. Homo kategoos oleka on nõues. C-batarei on vaja. B-batarei. Pedede batareisid. Batareisid, kus on batareisid? Tuu roosi, roosi on vähän, roosi rõi punast. Ma räägin patarist või roosipunast. Ei, roosipunast peab olema kuskil. Kuskil seal boksides peab olema. Natukene. Boksides, boksi pealt. Roosi, roosid, roosid. Leidsin kaks tükki, enam paljundan neid natuke siin. Täitsa per. Ah, siin on generaator olemas lausa. Peagi tegema. Muud kui ainult. Ja nuklear reaktor on olemas. Mis see reaktoriga tehakse nüüd siis? Sügataks jalga. Ma raiskasin just 41 teemadit ära. Mille peale? Lapise peale. Ma hakkan sinu jaoks lillasid lampe tegema. Eriti sinu toa jaoks. Jalgtuba. Küll ehitab. Hän raiska natuke veel Glowstone Dusti peale, hän raiska natuke. 20 teemadit. Nii. No ma saan liilasid lampeid nii palju kui tahan. Ei takista mitte keegi. Välja arvatud redstone'i puudus. Teha endale elektrik jetpack või mitte teha elektrik jetpack endale. Tegu tahad. Midagi teha sellega ei ole juhu. Homokkaid läheb peksma sellega. Kand homosid alla lasku sellega. Tõl läheb klaasi nüüd vaja. Keegi mulle klaasi tahab kinkida. Nah, kui sa ukse ära lõhkusid? Ma ei lõhkusi uste ära, minu suus ei ole.
Lautsel. Jaa, siis lamp rikub siin midagi ära. Okei, vaat töö.